Salude a totus e bene bennios a su telediàriu. Si presentan difìtziles sas indàgines de sos carabineris de su Cumandu Provinciale de Nùgoro e de sa Cumpannia de Thiniscole pro iscopèrrere carchi cosa supra s'omicìdiu de Martir Manzanu in sartu de Lòcula. Un'impostada mortale ue sunu mortos s'allevadore Giuseppe Ruiu, sessant'annos de Lòcula, E su dipendente suo, Pietro Iscanu, chimbantatres annos de Oniai. Eris bortaedie in Lòcula e in Oniai sun istados fatos sos interros. Unu mamentu de dolore mannu pro sa famìllia, ma fintzas pro sas duas comunidades aturdias pro custas disgràssias, chi fachent pessare a àteras mortes orrorosas. Unu territòriu, cussu intre Oniai, Irgoli e Lòcula, ube in sos ùrtimos bint'annos Sunt istados decheoto sos omicìdios. Sas indàgines de sos incuirentes sunt sichinde sa procedura, s'anàlisi de su locu ube sunt mortos sos duos òmines, chircande elementos o tratas lassadas dae sos mortores, chi fin a su mancu duos, e sas dimandas a sos parentes, a sos cumpanzos, a sos bichinos. Testimoniàntzias chi diant poder dare a sos carabineris Carchi inditu pro cumprèndere su movente de su delitu e si est istadu premeditadu. Sa notomia at certificadu chi sos duos mortores fin detzisos a ochìdere ca an isparadu petzi duos corfos mortales, chentza dare peruna possibilidade a sas vìtimas de si fughire. Como tocat a sos incuirentes a acatare su movente e a bocare a pizu sos mortores. Est un'omicìdiu passionale cussu de su barista de Gùspini Massimiliano Usai, barantatres annos, mortu a istocadas erisero dae s'ex sòciu Gianni Dessì, barantases annos, de Arbus ma residente in Gùspini, in su Campidanu de Mesu. Fintzas a bator annos faghet fin ambos sos duos meres de su tzilleri ue est capitada sa disgràssia. Segunde su chi an acertadu sos carabineris de sa cumpannia de Villacidro, Dessì fit cumbintu chi unu tempus Massimiliano Usai e unu carrale suo, su prus minore, fin allorados chin sa muzere. Est istadu postu a posta su focu chi eris note in Durgali a ora de sas duas at fatu dannu a sa Fiat Marea de un'operaju de sessantachimb'annos posteggiada in dennantis de domo sua. Pro ch'istutare sas framas an mutiu sos pompieris de Nùgoro chi cando sun arribados An acertadu chi sos incendiàrios an postu focu a sa màchina in tres locos diferentes. Sas indàgines las sun mandende a dennantis sos carabineris de sa bidda. E non s'est galu tancada sa crisi in provìncia de Nùgoro a pustis chi su presidente Roberto Deriu at azeradu sas dèlegas assessoriales. Unu provedimentu adotadu una borta consultados sos partidos de sa coalitzione de centru-sinistra A pustis de sa richiesta de su PD de isfiduciare s'assessore a s'ambiente Ivo Carboni, socialista. Sa richiesta de su PD est istada fata a pustis de sas crìticas fatas a su sìndicu de Nùgoro Sandro Bianchi, s'incras de sa publicatzione de su sondàgiu de su cuotidianu Sole Ventiquattr'Ore supra su gradimentu de sos amministradores locales. Ma sas cuntierras intre Carboni e Bianchi non sun de oje, s'esponente socialista difatis Est istadu nominadu assessore a s'urbanìstica de su Comune de Nùgoro, ingàrrigu revocadu a pustis dae Bianchi matessi. Sas crìticas de Carboni duncas ant cajonadu sas protestas de su PD chi at pedidu a boche manna sa decadèntzia de s'assessore provinciale. Erisero est istadu fatu un'addòbiu intre sos partidos de maggioràntzia chi peroe no ant isortu sa chistione, antzis diat pàrrere totu prus complicadu ca in prus de sa cuntierra pro Ivo Carboni como S'est annanta sa runza de s'IDV chi no at rapresentantes in Giunta. Cosimo Stara, difatis, vice presidente de sa Giunta, ch'est istadu bocadu dae su partiu de Di Pietro a pustis de s'èssere suspesu. Una situatzione complicada, cussa chi depiat èssere una formalidade, torrende sas dèlegas e ponende un'àteru a su postu de Carboni. S'obietivu de sa maggioràntzia de centru-sinistra est cussu de tancare sa chistione cantu prima, mancari prima de sas eletziones pro evitare chi sas cuntierras in provìncia s'isparghinen finas a su Comune de Nùgoro o a àteras amministratziones locales ue PD e socialistas guvernan paris. E como nos firmamus e nos pompiamus sos cussizos pro sas còmporas. I saldi da Matta Confezioni dal 5 gennaio cappotto da donna da 89 euro passerà a 44,50. Maglieria Malagrida, tutti gli articoli. Dal prezzo imposto sconto 50%. Dal 5 gennaio, giubbotto Bolbotto da 99 euro passerà a 49,50. Jeans assortiti dalla taglia 46-60 euro 9,9. Su tempus malu est arribau fintzas in Sardigna chin temperaduras bassas e chin bentu forte. Proghet e est fritu meda in totu s'ìsula e dae eris note in Barbagia est torrau su nibe. Sas biddas de Monte, Fonne, Tonara, Desulu e Aritzo custu manzanu fin nibadas e impèigos in sa chentutrintunu a s'artària de Campeda. Sos mezos de s'Anas, de sa Provìncia e de sos Comunes ant traballau pro liberare sos caminos dae su nibe e pro evitare chi s'esseret formau s'àstragu. Dae mesudia cumintzat a nibare fintzas in Nùgoro e su tempus at a abarrare goi pro totu su fine 'e chida. Sa Polstrada cussizat a chie viazat de dare cara. Totus a ghirare ca no an combinau nudda. Est custa sa capia de sa motzione de isfidùcia a su guvernadore Cappellacci e a sa Giunta presentada custu manzanu in Cussizu regionale dae oto cussizeris de sa de formatziones polìticas diversas chi pedin s'acabu anticipau de sa legisladura pro s'isentùmene de sa Giunta regionale chi no est a tretu de risòlvere sos problemas de sa Sardigna chi non sun pacos. Su Cussizu e sa Giunta sun firmos, duncas sa legisladura si podet concruire deretu, an afirmau cuncordes Luciano Uras e Carlo Sechi Sel, Roberto Cappelli Api Sardegna e Già Domani, Claudia Zuncheddu de Sardegna Libera. Su PD, a dispetu de sos apellos fatos sa chida colada, no at aderiu e pro cussu est istau criticau. Sos firmatàrios de sa motzione an sutalineau chi s'issèperu de isfiduciare pròpriu como presidente e giuntas regionales naschit dae su cussideru chi in campagna eletorale s'atividade de s'esecutivu de centrudestra e de s'assemblea regionale est paralizada e s'aprovan petzi carchi provedimentu de urgèntzia. Si mentovat mescamente sa finantziària duamizaetrechi chi no est istada galu presentada. Poi sa leze eletorale, de sa cale non mancu s'iscusa nde fachene, mancari siat una prioridade a pustis de s'aprovatzione fata dae su Parlamentu de sa norma costitutzionale chi minimat dae otanta a sessanta sos cussizeris regionales. Su matessi si podet nàrrere de sas provìntzias chi iscadin su bintoto de frevàriu e in custu casu b'est sa proposta de s'esecutivu chi las diat prorogare fintzas a s'iscadèntzia naturale de su mandau, ma eris In Commissione Autonomia est istau aprovau unu emendamentu chi las pròrogat petzi de ses meses, colande a pustis a su commissariamentu. Su ragionamentu de sos firmatàrios de sa motzione duncas est custu, si su Cussizu e sa Giunta non sun in gradu de afrontare custas chistiones urgentes tantu balet chi che l'acaben deretu e chi andemas a botare. Su Cussizu regionale mèrcuris chi benit at a esaminare pròpiu sa motzione de isfidùcia a su presidente Cappellacci chi est istada presentada custu manzanu a s'istampa dae sas opositziones francu su PD. S'assemblea est convocada pro sas deche de manzanu e a s'òrdine de traballos pro sa die b'est pròpiu sa motzione duchentosetrinta-chimbe. Sa Sardigna non podet isetare chi sa finantziària regionale siat aprovada a pustis de sa campagna eletorale. Sa Giunta la depet aprovare deretu e la depet imbiare a su Cussizu a manera chi cumintzet cantu prima a l'esaminare. Su presidente de sa Commissione Bilànciu, Pietro Fois, no ammitit àteros rinvios e pedit a su presidente de sa Regione de apretare sos tempos. Sa situatzione econòmica e sociale grave chi semus connoschende, iscrivet Fois, non permitit de trantzire galu de prus sa presentatzione de su documentu finantziàriu. Non cherjo atzetare chi sa crisi de sa Sardigna s'agravet galu de prus, sichit Fois, isetande chi s'esecutivu licèntziet sos provedimentos contàbiles. Su presidente de sa tres commissiones pedit fintzas de connòschere dae su presidente e dae de sa Regione chi at a interim su assessorau a su bilànciu a ite puntu est sa vertèntzia intradas. Fàghere unu bilànciu de sos interventos fatos dae sa Giunta regionale e Sfirs in Ozastra, a pustis de un'annu zustu dae s'indàgine supra s'istadu de s'economia, de sas aziendas e de sas infraestruturas fata dae sa Confindustria de sa Sardigna de Mesu chin su progetu Mosàicu, un'initziativa chi s'annu passadu at pertocadu sos zassos produtivos de sa provìncia betza de Nùgoro pro sejare sas criticidades e acatare sa manera de isòrbere sos problemas e sos ritardos in s'isvilupu. Ma fintzas pro pònnere in craru sas ecellèntzias produtivas chi resessint a andare a dae innantis e a crèschere, mancari in mesu de milli dificultades. Cras a bortaedie in Porto Frailis, in sa sala cunferèntzias de l'Hotel La Bitta, est in programma s'apuntamentu Le imprese del territorio tra crisi, Potentzialità e incompiute. A analizare sa situatzione at a èssere su an a èssere sos rapresentantes de sa Confindustria Nugoresa guidados dae su presidente Roberto Bornioli, amministradores locales e cussizeris regionales. Unu bilànciu chi a pustis de un'annu non podet èssere positivu ca medas de sas promissas fatas dae sa Giunta regionale e dae sas Firs non sunt istadas mantesas e sa situatzione generale de s'Ozastra est semper pejus pro neche de sa crisi generale chi est agutiperande sa Sardigna intrega. Epuru in Ozastra esistit unu zassu industriale chi diat deper diventare istratègicu pro totu s'economia sarda, ma chi depet fagher sos contos chin sa dificultade de sos trasportos, de sa rete viària, chin s'energia tropu cara. In s'ìnteri de sas de sas tapas de Mosàicu at a esser presentada un'indàgine chi Confindustria at fatu pedinde diretamente a sos imprendidores cales sun sos problemas e sas prospetivas de isvilupu. Intre sos temas de presentare a sos polìticos regionales e locales, s'indùstria turìstica e s'iscalu aeroportuale de Tortolì, un'istrutura chi at potentzialidades mannas ma chi est frenada dae unu pore de problemas e chi imbetzes diat pòdere èssere sa janna pro fàghere intrare in Ozastra mizas de turistas. E fintzas su zassu industriale de Tortolì, sa Saipem e totu su setore metalmecànicu, su portu de Arbatax, Sas possibilidades dadas dae sa zona franca, totu chistiones chi in cust'ùrtimu annu no an bidu peruna faina pro mezorare. Pro custu sa Confindustria credet chi siat netzessàriu a ammentare a sas istitutziones regionales sas responsabilidades issoro. Sàpadu chi benit s'inzenieri Danilo Panico, diretore generale de sa Vitrociset de Perdasdefogu, at a adobiare sos sìndicos de su comprensòriu pro istudiare sa manera de evitare sa cassa integratzione pro sos dipendentes chi est istada annuntziada chenàpura colada. Lu dat a ischire su senadore PD Giampiero Scanu a s'acabu de un'addòbiu chin su responsàbile de s'azienda chi traballat in s'eletrònica industriale e òcupat chentubarantasete tènnicos ispecializados chi garantint su funtzionamentu de sos istrumentos de su polìgonu militare de Quirra. S'addòbiu est pro sàpadu a mesudie in su munitzìpiu de Perdasdefogu. E como nos torramus a firmare un'iscuta. Nella nuova sede Will di Nuoro, in via Aosta 1, ogni risposta alle esigenze e soluzione ai problemi dei cittadini iscritti e non iscritti. Ogni giorno in orario d'ufficio, l'Ital a titolo gratuito presta assistenza per disoccupazioni, cassa integrazione, pensioni, assegni familiari, reversibilità, immigrazione, eccetera. Il CAF è a disposizione per denuncia dei redditi, buste paga per badanti e ogni problema di carattere fiscale. Lo sportello Handicap è a disposizione per ogni informazione e guida riferita alle disabilità ed ogni diritto esigibile in materia. L'ufficio vertenze interviene in ogni tipo di conflittualità in ambito lavorativo e familiare. La WIL è a Nuoro, in via Aosta 1. Telefono 0784 36 241. Mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te, cosa sei disposto a perdere? Mi fido di te. In sa 'e bintunu zorronadas de su campionau de prima categoria girone C petzi su Siniscola balanzat tres puntos, como In cùcuru a sa classìfica sunt tres sas iscuadras chin baranta puntos. In coa imbetzes Bòrore e Gesturese fachene unu passicheddu a innantis balanzande unu puntu chin Montalbo e Arborea. Mancana nobe zorronadas a s'acabu e in su turnu imbeniente carchi cosa diat poder cambiare in sos primos postos ca su Siniscola at a. essere impinnau in trasferta chin s'Ovodda, mentres su Bonorva at a ospitare sa Macumerese chi in s'ùrtimu perìudu at mustrau de èssere un'iscuadra forte. Pro s'Aritzo sa partia chin su Monterra diat dèpere èssere difìtzile, fintzas si sa formatzione de Santu Lussurgiu at in pessu bintu 2-0 chin sa capulista Bonorva e como at bintises puntos. Bene fintzas pro l'Ulese chi at bintu chin s'Aritzo 3-2 e pro sa Folgore chi at superau 2-1 su Macumele. Ùrtimu su Santa su Santa Giusta chi perdet fintzas in custu turnu. In su turnu imbeniente imbetzes sa Montalbo at a ospitare sa Gesturese, s'Arborea at a zocare chin sa Folgore Mamujada, mentres su Santa Giusta l'at a tocare a su Bosa, chi at bintu chin s'Ovodda 4-2. E custa fit s'ùrtima nova de su telediàriu pro custu sero. Nos amus a bìere cras sero. Adios a totus.